ŋɔɔdɛ kɛn ruacdɛ kɛ mɛn da̱ŋ di̱t kɛ ɣöö jɛn ɛ dee raan wi̱cdɛ car kɛ jɛ. Ɛ ɣöö mi bi mɛn mi bi ciek kɛl mi ci ŋɔak rut. Man ni kɔn i̱ kɛn i̱ lam na ŋɔak ni ruɔ̱nä. Te kɔn kɛ mɛn te ruɔ̱t kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m mi la ciek kɛ bee bɛ te ruut ɛ bɛ kɛ bɛ lat ji̱ tëëk kɛ dee ɣöö te ruɔ̱t ɛ ti kɛ nɛ. Kɛ mɛn ti dee kulɛ car ɛ ɣöö mɛn ci ruac tëë ni kɛ di̱t kɛ ti ruut kɛn kɛ. Ji̱n ciek kɛ te kɔr ga̱a̱n mɔ withdraw yourself. Cu kɛ lam kɔr ga̱a̱n this time. Ɛ jɛn ɣöö banɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ pa jam di car. Wi̱i̱ laŋ rɛmni. God will burn. They can go to hell. I hate men. Wuni te naŋ na cɛn kɛ go̱o̱r ɛn gua̱n ko̱o̱riɛn. Ca decide ni kɛ Saturday night bä tɔ̱ɔ̱c kɛ pa jam i̱ car lo̱ŋ mi car bä tɔ̱ɔ̱c kɛ pa jam i̱ car rɛy köl kä kɛn wuni tɔ̱ɔ̱c kɛ naath. Ɛ ɣöö wun mi nɛɛŋ naath. Thilɛ lia̱a̱dɛ ni waŋ. Tin ŋot kɛ tëk kɛ ti ti kä thiec jɛ nɔ kɛ ti ci na näk tɔ̱ ni wurɛ thilɛ mi cialä ni waŋ rɛy tëkdɛ bikɛ thuk kɛ liak in diaal. Thil mi cialä wä ba pal Jesus. Kuoth Nhial a cin cup kä Kuoth. A palä jɛ. Kɛ wut dee dan ciö gɛɛr ciö thäm mi näkɛ ciö thäm mi rämɛ kɛ jɛ ciö innocent women mi rɔm gaat kɛ mi tekɛ future kɛ gaat kɛ ciö jɛ wä nyääk. Ɣöö mɛn ɛ kɔŋ bɛ kɛ lɔ yɔ̱ŋ bɛ dee jiön kɛ ri Kuoth ɛ puɔth kɛ bikɛ lɔ riaar. Kä cu Kuoth pak ɛ thäm mi ci röm kɛ jɛ gua̱a̱ mɔ. Wa gör nɔ gua̱a̱ Kuoth dee ka̱n di Kuoth dee gua̱a̱r dee ka̱n dee wi̱c muɔ̱n wä lo̱. Ɛn ɛ killer man. Tiee mi jiɛɛk kɔn mɛn diaal ci wi̱cda ci riɛmda ci lɔcda thia̱a̱ŋ kɛ riɛm ci wi̱cda thia̱a̱ŋ kɛ riɛm ci cär kɔ cikɛ jiɛɛk bakɛ wä kä ji̱ kɛ ji̱n ciaŋ ɛmɔ jɛ lamdan ɛmɛ ji̱ tuɔɔk ɛ walɛ bi ria̱r ɛ gɔaa. Cieŋni jɛn ilɛ mi go̱o̱ri. Kɔn dee ni ŋut raan. Duer a kɔn ni ti dam ni gaat. Ŋui̱ ni dui̱r ɔ gua̱a̱th dee jɛ kɛ ni thi̱n. Dee ni luɔc thi̱n. Ko̱ kɔn cakɛ jiääk. Ci wä tëëkɛ ti gɔɔy ti lä nɛykɛ. Ti nɛykɛ ti jiäk. Ti nɛykɛ mɛn ni jiäk ta̱a̱ thi̱n ta̱a̱ rɛy mɛn ni jiäk ɛ tɔ̱. Duŋni ɣöö käm ni ɛ raar loc ni ɛ dhɔra a nyuɔr ɛ gua̱a̱th ɛ jiäk ɛ thi̱n. Kɛ cä rɔɔdä lot kɛ dee ɣän ɛ ciek kä ji̱. Ruac Kuɔth riet ɛ cɛ lat ɛ jɛ luɔtdä. Ɛ ɣöö ta̱a̱ du duel yɛn ɛ cieŋ bi jiääk gua̱n ɔ dit ɛ tɔ̱ɔ̱c kä jiaal duel ɛ jɛ luɔtdä. Kɛ ɣöö cieŋ mi ci nööŋ ɛ duŋdu mi gɔaa mi ci ɛ go̱r bi luc jak bi luc kä thuk bi mi ci nööŋ. Ɛ cieŋ ci rɛt la ji̱l kɛ rɔthiidɛ mi cieŋ ci warɛgakdɛ mɛ naan ɛ ci ka̱m raar la ji̱l kɛ rɔthiidɛ bi rɔthiidɛ ka̱n bi nyɔk ɛ luɔc jɔk. Ba ji̱ wä ka̱m yieeku ki bi bi̱i̱du bi luɔc jɔk ɛn lo̱k ni ciek mɛ kɛn ɛ gaatkɛ. Deri ciek man wä jiök ɛn ciek mɛ kɛn ɛ gaatkɛ cieŋ kɛ go̱o̱dɛ i̱ ka̱m nyin kɛ duŋni ɛ wut ɛ ruac kɔn jɔɔdɛ mɛ. Mɛ yi kɔn nak raan ɛ walɛ thilɛ ram mi cɛ kuɛn jɛn mi̱eth kɛ ni yɛrɛ ɛ kɛc. Thilɛ ram mi cɛ kuɛn ruacä kɛ na̱a̱ŋ nath ŋot ruacä kɛ na̱a̱ŋ mɛn ŋot kɛ tëk. Ɛn ta̱a̱ kɛ nöt mi wuni ka̱a̱m ɛn kiɛn gɔ̱a̱r thi̱n. Ŋäcni jɛ muk kɔrɛ man gua̱n tɛɛr. I'm not panic kɛ wuni. Ɛn ɣöö bä tëk a mɛn ta̱a̱ mi Kuoth kun jiɛ li̱th kɛ wun mi ciɛ kuɛn kɛ wun mi kɛn a nhiam ciɛŋ maari kɛ wun mi ciɛ nööŋ dɔɔr mi ci gua̱a̱r a jiök. Ɛn ɣöö mɛ bi nyaatdä nɛk ɔ kɔn li̱w kɛ jɛ kɛ nhiam. Cieŋ ëëdan ëë ka̱m kɛ jɛ ɣä kɛ bi ni riey nhial kɔt. Kä ciö ben mu ciö bi muc kɛ juäl. La jiök ɛ dee näk i̱ ji̱n jiök. Cakɛ go̱r ba kɛ lat kɛ ɣöö lɔc nath lönyɛ kɛ riɛm. Cakɛ go̱r ba kɛ lat kɛ ɣöö lɔc nath ŋuth ɛ ŋuth. Cakɛ go̱r ba kɛ lat kɛ ɣöö lɔc nath jiäkɛ. Latkɛ kɛ kuɛ ku wun na buliŋ in wun ku na buliŋ tɔ̱. Ciekɛ wä tɔ̱ɔ̱c lo̱kɛ wi̱i̱ laŋ rɛp kädɛ kɛ puc jaam in mi ca̱r. Ɛmɛ go̱o̱ri jɛ. Kä ji̱n nyimaar ci tɔ̱c kɛ wut ɛ gɔaa tɔ̱c kɛ wut ɛ jiäk ɛ näk ciek ɔ kɛ ɣöö jek rɔɔdɛ lia̱a̱r ɛ niɛn gua̱a̱th ɛ tëë thi̱n ɔ. Mi wëë te cië lät ci kɔn fail. Nyaman mi wëë te cië lät ci kɔn fail. Cië lät kɛ wun ti gɔw kɛ ɣöö kɔn thilɛ kɔn dap wi̱i̱ a ɣɔt cɔw kɔn. Duuni ɣöö kɛ wun mi kiɛ lät mi jek ɣöö bɛ ciek bɛ näk bi dhil tɔ̱ɔ̱c kɛ puɔ̱c jaam in mi ca̱r gua̱a̱th ɛ ti thi̱n ɔ kɛ ɣöö jɛn bɛ lia̱a̱ jek rɛy niɛn ɛ mi dhen ɣöö bɛ näk ni ciek ɛmɔ bi li̱w ni jɛn thilɛ ciek ba nyɔk ɛ näk. Thilɛ ciek ba nyɔk ɛ näk. Ca kɔn däk. Cikɛ kɔn däk. Raan cɛ ka̱n nhiam gua̱a̱r ciɛ nööŋ rɛy ria̱a̱c nhial. Kɛ ɣöö nööŋ rɛy wi̱c ɛmɛ ciɛ moc kɛ juäl a jiök ɛ jiök juäl. Gatdä mɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn te run i̱ jiɛt ɛ wi̱cdɛ kɛɛl ɛn kɔn jɛ cakɛ dee li̱w kɛɛl. Cikɛ guic ɛn kɛ ithon rɛy lat. Amin tam cä kulɛ kɛɛt mi la rɔ a jiacä. Bä loc ni cieŋdä. Ɛn cɛn mɛ ciek dee bɛl mi ji̱ Dak Lo̱k. One day cä gua̱nda jiök dɔɔr ɛmɔ cäŋ ɛ bi jiök wi̱i̱ raar thi̱n ɔ. Bi ŋa̱c ɛ ɣöö jiök diaal kɛnɛ ley diaal kɛ kuääm diaal cikɛ ben duëël kɛ ɣöö thilɛ ji̱ kɛ ɣöö ji̱n ji̱ la protection da. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bɛ liɛŋ. Thil ram bä kɛ ɣöö bi history bɛ lat cua ji̱ guic lat ni history ci history dee lat kɛ ti bɛc thɛr na thi̱n. Lat kɛ kɛ koci na jiaciɛn jiɛn kɛ ga̱cni. Bi raan kulɛ go̱rɛ bɛ bi lat. Kɛ ɣöö cieŋ mi thilɛ wut, thilɛ mal, thilɛ protector. Ciɛ jiök dɔɔr ɛmɔ cäŋ a bi nyin ku puɔ̱nydɛ copä a bɛ ji̱ lep dɔɔr a bɛ jiök wer a yatdɛ a bɛ ji̱ jiök ber wer. Ala ciɛ ŋɔ bi ŋa̱c i̱ kɔm bi thi̱n. Ci jiök ben duëël, ci dɛl ben duëël, ci kɛc ben duëël, ci thɔl ben duëël, ci ɣän i̱ thiëŋ cɛ ben duëël kɛ ɣöö cieŋ thilɛ gɛ̱ɛ̱ŋ. Mi gaŋɛ. Duni ɣöö ci gɔaa ni ɣöö bɛ näk kɛ ɣöö amini ta̱a̱m mëë lan ɛ tɛth kɛ bä rɔɔdɛ jiɛc. I'm proud of myself. I fight for my merit. Kɛ jɛn ca lat ɛ cieŋ mi dɔ̱ŋ. Ɛ walɛ yɛn tëë wundɛ kɔŋ ti tuth. Ɛŋu ca ji̱ kuɛn, ɛŋu ca ji̱ kuɛn? Do they know your book? Wun mi go̱o̱ri duŋ ji̱n lät ji̱ tëkdu. Tëë ci wän through thi̱n. Ɛ wa dɛ mɛn diaal te ji̱ dak däk kɛn kɛ leer. Ɛ wa jɛn ɣöö cɛ wä dhɔm. Ci in tɛmɛ kuacɛ guic ɛ nyimaar mi innocent. Lat kɛ rɛ ti nyuɔn nyuɔn. Lɛl kɛ rɛ nɛ mɛ tëë nɛnɛ. Kɛ ti di̱t ci mɛn diaal kulɛ wän through thi̱n kukɛ la tëk mi ni̱n ti kɛ ŋuuni. Ji̱ ram mi ciɛ message dee live video dee jɛ gɛk ku ka mɛn gua̱a̱ ba ji̱ kulɛ nɛn kɛ ɣöö ri̱th ɛn kualɛ gɛk live video kuɛ jɛ gɔn thɛn ram kuäth nɛy. Duŋni ɣöö ji̱ mi cä yɛn kɛ ga̱c cä wuni te bul na jiök ɣöö kɔn bakɛ tɔɔc kɛ tiɛɛk ni di ca̱a̱r kɛ ɣöö yɛn bi yiëë liɛth bɛ raan ku ji̱ rɛy niɛn cɛ bi ciɛk bi näk bi li̱w niɛn. Lar ni nɛy na lam. Riɛm dap kä dap ma la dap kä nɛy dee nɛy na lam kɛ jɛ. Cieŋ ɛ dan ɛ cä jiɛt dɛr kɛ tetdä kɛ tet camdä cua tet cuɛydä cua jɛ cuɔ̱ŋ nhial. Cua gua̱n dhɔaarä yɔt kä pa̱a̱r ɛmɛ walɛ pɛk ɛ yɛ kɛ social security disable. True story lar ɛ ni bi tik. Ɛmɛ cieŋ bi dɔ̱ŋ lar ɛ jɛn bi raan tik. Kä cɛn ɛ nhɔk dee gua̱n gan mi ci raan ɛ dap dee li̱w lat ɛ ti̱ti̱. Kɛ ɣöö yɛn ca history ni ruac na nyɛ palul ŋu history kɛ wek kɛ nööŋ ɛmɛ cieŋ bi dɔ̱ŋ history kɛ ci mɛn diaal bi ben kä social media. I'm not happy. Thil ciek dee ben kɛ ɣöö bɛ history kɛ bi lat. Duŋdɛ ɣöö jɛn ɣöö Kuoth Nhial kɛ ɣöö tëëkɛ wuni ti kɔ̱ŋ. Ti jɛ cak bi wut ben rɛy dhɔaaru bɛ buɔ̱ɔ̱r diaal tin ca lat däman ɛmɔ bakɛ ka̱n bakɛ bä mur bi ji̱n ben ɛ cieŋ mi gɔaa mi tekɛ luɔt rɛy tëëkdu. We choose to live kɛ gaatkɔ. Tha̱a̱ŋkiɛn kɛ yia̱a̱ŋ kɔn ya kɛ rɛy kɛ tiɛɛk ni. We have a lot, we went through a lot. La ya nɔŋ ɛ yɔ̱ŋ kuaŋ. Yɔ̱ŋ kuaŋ mi cɔwdɛ mi cɔw kath. La yɛ cuŋ thɔŋ kɛ ti kɔŋ kɛ ti kɔr cuɔ cuuni. Cɛn a go̱r bä kuth. Cɛn a go̱r bä kuth. Nɛy ti ti kɛn kɛ kua̱r. Nɛy ti ti kɛn kɛ nɛy tin kua̱r na la dap. Nɛy ti ti kɛ nɛy ti ca ka̱m buɔ̱m cu Kuoth Nhial ciɛ wut ciɛ lath rɛy leyni kɛ ɣöö nyuth jɛ buɔ̱mdɛ kɛ ɣöö ti diaal ɛ ti ni kɛ nyinku bä ciɛ kulɛ nöŋ rɛydiɛn bɛ ji̱ kulɛ bä da̱a̱p naath ji̱n bi jɛ yuɔp ala mi gɔaa jɛn bä ko̱r cia luäŋ kɛ ɣöö kɔn thilɛ ko̱r mi luäŋ nɛy ɛ. Cäŋ ji̱n pur rɔɔd kɛ caki̱n dee raan caki̱n dee raan ka̱n. Te ithor mi an a lät na. Gua̱n dee cieŋ mi a gak kɔn go̱r kɛ ɣöö sometime thil ram di la ram mi gɔaa. Ca gua̱n dhɔaarä kɔn kuɔk ko̱r. Gak cuak lɛl kɛ ɣä kuɔk thi̱n walɛ. The next day ɣä nyɔk loc thi̱n. Guic ga̱a̱nɛ, guic ga̱a̱nɛ nɛmɛ jäl ɛ cuŋ rɔɔdɛ. Pay ben kä thiec ji̱ la jiök ɛ ji̱n go̱o̱r nɔ bä loc kä thiec ji̱n. Mëë yɛ ŋua̱a̱ŋ kiɛ ja̱ ga̱a̱r ya kua̱ loc kä thiec ji̱n yɛ pur yɛ pat kä kɛ luaak. Cɛn a palä nɛmɛ yɛ pat kä kɛ lun a muɔn ɛ yuk ci̱n kɛ kɛc. Cu gatdɛ min guuri kɛ cɛ gua̱n jiök baba thank you. Ciɛ ɣöö ci mɛn i̱ ci kɛn tekɛ ti jiäk duundɛ ɣöö cikɛ na̱a̱ŋ nath. Cikɛ nɛy ti dee inäk kɛ ɣöö kɛn thilɛ kɛ buɔ̱m ëë kuk raan ji̱ ko̱r dee kɛn bieyni kuɛ̈t dee rɔɔd kuɔth dee jiɛɛn ɛŋu cup ɣöö bi ŋuɔ̱t ɛŋu nöŋ lia̱a̱yä ɛŋu nöŋ macä ɛŋu nöŋ ɣöö ci raan wuudɛ cɛ jɛ pɛl cɛ rɔ guic ɣöö rɛy wuut kädɛ thilɛ mi lotdɛ. Nhian tɔ̱tɔ̱ dee kɛ ka̱m nɛy. Nhian wut kɛ mi nyieeny kɛ mɛn wun mi nyieeny kɛ ciek. Cak ji̱ ala wut mi tekɛ luaŋ mi bi gɔaa la̱t dee tekɛ ciek puc mi dee ji̱ rɔ pur bɛ ji̱ duec bɛ ji̱ lät kä mi jiääk. Duŋdɛ ɣöö kɛ thuɔ̱k bi luɔc. luɔc gua̱a̱th ɛ ben thi̱n bi rɔ wä nöŋ cieŋ mɛ gɔaa walɛ jɛn community danɛ. Canɛ cɔw kulɛ gua̱a̱l. Ala ɣöö ce̱tkɛn kɛ mi cɛ wä guiɛ ci rɔ highway ni kɔ kɔn ji̱ Texas. Kɛ ɣöö kɔn highway ni kɔ gua̱a̱th mɛ thil kɛ wi̱i̱n diaal. La wee nɛ bɛ wee nɛ bɛ wee nɛ kɛn cɔw. Canɛ jiɛn kɛ area mi ci cɔw nyi ŋu kän. Ci nyi ŋu jiɛn ci cɔw nyi ŋu kän. Ci nyi ŋu jiɛn ci cɔw rɛ cɛ bä kän. Ci nyi ŋu jiɛn ci cɔw rɛ cɛ bä kän ɛ ɣöö ci ciek gee dan jiɛk bi lɛ gua̱a̱n mɛ jiɛk ŋu ŋu. Mɛ jiɛk ŋa cɛl jiɛk bi lɛ gua̱a̱n mɛ jiɛk ŋu ŋu. Kɔn la nɛy ni ɣöö thilɛ mi no̱o̱ŋ lia̱a̱. Ɛ ɣöö ba nɛy näk. Kɛ ɣöö kɔn thilɛ kɔ buɔ̱m. Walk away. Wer gua̱a̱k wi̱i̱ thi̱n. Cul ni kumɛ. Ɛŋu mi näk kɛ nɛy? Mi ci cuɔp kä ɣöö näk yɛn ɛ walɛ ti nɛy ɣöö lua̱ŋ kɛ ɣöö dee nɛy raan näk. Ŋäcnɛ duec mecni, ŋäcnɛ ŋuŋni na kɛ cak kiɛ duni ɣöö ken ɛ cuuth ba gat gɔaa ba moc kɛ kɛth, bakɛ yɛ näk kɛ spirit, kɛ pal, kɛ lam, kɛ cien, kɛ tiɛ. Ci bi li̱w ni nɛy, bakɛ yɛ näk. Ɛŋu mi ciek ɛ dui̱r? Thilɛ mi ci ciek ɛ dui̱r ɛ ɣöö ciek. Ca rialikä ba kuɛn ɛ wut mi ci kɛn maar. Kɛ ɣöö ci wut cɛ kui̱dɛ bi päl. Ala wut ala nɛɛk naath ɛ cɛ kui̱dɛ cɛ bi päl, cɛ luaŋdɛ cɛ bi päl, cɛ ɣöö derɛ ciek cɔl ciek ɛ ram mi dual dual wut tëëkɛ jɔɔk ŋɛɛŋä. Mi yɛ kɛc kɛ jɔɔk kɛc kädɛ. Ni ciek la wee rɛp la ŋäc ɛ jɔk wän ca lar ɛ nin. Mi jɔk wän ca lar ɛ nin la ciek la ŋäc ɛ jɔk mɔ jɔk köör. Tëë jɔw köör kɛ jɔw cia jɔw köör. Ɛŋu pen wä bi jɔw köör bi yuth thin wä.